Mi siangtho Pasian it mite i gualzawhna pen bangzah ta thupi ding hiam? Tua manin ah leitunga Pasian i gupkhiatna le Pasian i hong itnate pen leitung tawh i khek ding pen bangzah ta lauhuai hiam? Leitungah nuam i sak luat a, leitung neih le lam sum le paite nungah i zuih luat a, Pasian i phawk khak lo a, Pasian Lai Siangthote, Pasian thu le late sim ding hun i neih khak kei leh maw? Hello, a dam kim ciat ding a lamen tuni takin hun nuam khat ngah kik in a Topa thu le late sin kik thei ding manin ah masa pen in a Topa tung lungdam mahmah hang. Pasian in a i nuntakna teng kem in ni khat hi ni khat haksatna om lo hi lo in a haksatna pan a kep man Topa tungah a diakdiak in a lungdam hang. Nidang tak ciangin ah Satan hong thahat a, aman Pasian mi siangthote leitung kiu li panin ah aman beisak nuam a om tak ciangin ah hih bang hun nuam zong ngah nawn lo ding hi manin ah hun nuam i ngah laitak, Lai Siangtho i sim theih laitak, Pasian tawh kizop theihna hun i ngah laitakin ah ama dingin ah hun tampi tak pia, ama dingin ah na tampi tak i sep zawh ding pen thupi mahmah hi ci. Tuni i sin ding thulu pen bang hiam cih leh Pasian it mite gualzawhna cih tawh tuni na sin khawm ding hi. A masa in ah Topa kammal simna hong nei ding hi. Koi tak kimu thei hiam cih leh Mangmuhna lian 21, tang 3 le tang 4-na ah, tokhum panin nakpi takin awging khat ka za a, tu-in Pasian omna inn pen mite tawh omkhawm ta hi. Pasian in amaute ompih ding a, amaute pen ama mite hi ding uh hi. Pasian mahmah amaute tawh omkhawm ding a, amah pen amaute Pasian hi ding hi. Amaute mit panin khitui khempeuh nulsak ding hi. Thu luisate maimang khinta ahih manin sihna, dahna le nasa a kahna cihte om nawn lo ding hi, a ci hi. Hih pen bel Topa in ah mi khempeuhte hong gumkhia, ama it mite gualzawhna i ngah tak ciang Pasian in hong koih nopna munah eite in ah hih bangah nungta ding hi hang. Adam le Eva pen dawimangpa khut sungah hong ki-at a kipanin ah thu nih bek om hi. Bang hiam cih leh Satan le Pasian kidona. Tua kawmkalah ei mihingte pen bel a nungta hi hang. Ahi hangin ah hih Pasian le dawimangpa kidona ah bangmah gen kul lo in ah a gualzo ding pen Pasian hi. Jesu Pasian Tapa hi. Hih hun pen hong tung mengmeng ding hi cih pen zong eite in i theih ding thupi a. Tua hun tak ciangin ah Satan in nasia takin ah guallel mahmah ding hi cih pen tuni in ah hong gen hi. Tua bangah ama i guallelh dan ding le Pasian le Satan i kido dan thu tampi tak pen Lai Siangtho sungah hong gen a, tuate khempeuh pen in sin thei hi hang, thei thei hi hang. Koi bangah kiging ding hiam? Tua kikalah eite i nuntak tak ciangin ah koi bang kiging ding hiam cih zong pen tampi tak eite in ah sinkhawl a Pasian tungah i lungngaih ding thupi mahmah hi. Tua bangin ah eite Pasian tawh i kizop a Pasian mite i hih tak ciangin ah hun khat hong tung ding a, tua hun tak ciangin ah haksatna tampi tak i thuak hun hong tung ding a, ahi hangin ah tua panin ah eite aman hong hutkhiat ding hun zong om ding hi cih pen Lai Siangtho sungah mun tampi tak kimu hi. A diakdiak in ah Jeremiah 30 tang 7-na bang na gen hiam cih leh, tua hun pen bel nasia mahmah ding a, dangte tawh kibang lo ding hi ci. Tua hun pen bel nasia takin ah lauhuai ding a, bang tawh kibang ding hiam cih leh, Jacob in ah a lauhuai haksatna a thuak hun tawh kibang ding a, ahi hangin ah eite pen tua mun panin ah eite gupkhiatna ngah ding hi hang ci-in hih takah Jeremiah sungah na ki-at hi. Eite pen i theihsa mah bangin ah hun nunung, hun nunung hi ci-a sia tampi tak, pastor tampi takte in ah i gen mah bangin ah hun nunung a nungta mite i hih mah bangin ah eite in ah i theih ding a bang ci-a hun nunung koi bang kithei. Mate sungah a gen mah bangin ah hun nunung tak ciangin ah galpi piang ding hi, minam khat le minam khat pen kilem lo ding a, gal kido ding hi cih khawng tak ciangin ah pata zong kithat ding a, nuta zong kithat ding a, mate thu kibawl ding hi cih khawng tampi tak i theihsa mah bangin ah leitung pen hong bei kuan tak ciangin ah hih bang thute zong pen mihingte in ah i tuah thute hi a, tua hun tun tak ciangin ah Topa Jesu pen hong nai ta hi cih pen i theih ding pen thupi mahmah hi. Tua manin ah tua hun pen bel nasia takin ah thupi mahmah hi. Bang hiam cih leh mihingte in ah i nuntakna ah tua Pasian in gupkhiat ding hun kan ah a thupi khat zong om lo hi. Bang hiam cih leh Topa Jesu hong pai kei hen la, hih bangah mihingte om den leng, mate eite i upna mah ci zel ding a, si zel, upna mah ci zel, si zel ding a, hun pen cikmah hun a bei ngei lo ai. Mate eite pen Pasian um lote tawh i kikhaihna bang mah om lo ding hi cih pen hih takah Lai Siangtho sung gen a. Tua leh Topa Jesu hong paikuan tak ciangin ah Pasian in hong gupkhiat ma eite adingin ah Pasian in ah koi banga na hong sem ding hiam? Ahih kei leh bang thu teng piang ding hiam cih pen Lai Siangtho sung en leng. Mangmuhna lian 22 tang 10 le tang 1 a sung bang na gen hiam cih leh, "The trial ends and every case is decided," ci. I thuakna khempeuh, leitungah haksatna i thuakna khempeuhte bei ding a, case khempeuh cih tak ciangin ah dawimangpa lam maw, Pasian lam maw cih khempeuh pen bel kikhentatna, khentatna kinei ta ding hi. Pasian i hehpihna kongkhak zong pen tua hun tak ciangin ah kikhak ta ding hi cih pen hi takah Mangmuhna 22 sungah gen ahi hi. Isaiah 8 sung, Jeremiah 30na sung khawng bang na gen hiam cih leh, tua hun in ah haksatna, dahna le hagawina hun hong hi ding a, ahi hangin ah Pasian mite na bel tawmvei kha kithuak in ci, the wicked act without moral restraint ci. Tua hun tak ciang bang hang Pasian mite in thuak ding hiam, thuak ding ci thei hiam cih leh, tua laitakin ah the wicked ci, migilote, Satan pawlte in ah mi siangthote pen bawlsiat cih takah bawlsiat ding a, tak ciang a, and the righteous do not know if they have been forgiven. Ai, tua laitakah lauhuai lua mahmah ding ahih ciang a, mi siangthote kibawlsiatna ahih tak ciangin ah mi siangthote bangin bang dan a a lungsim sungah om ding hiam cih leh, ko gupna ngah ding mah ka hi uh hiam, Pasian in kote hong kem lai mah hiam, Kha Siangtho om lai mah hiam ci-in ah eite i mawhna hong kimaisak mah hiam ci-in ah eite i lung bang kham phial ding hi ci-in ah hi takah hong gen ahi hi. Mangmuhna 15 sung, Salan 27 sungah bang na gen hiam cih leh, tua hun tak ciangin ah last seven plagues fall on the unrepented ci. Tua hun tak ciangin ah mi siangthote pen hong kihuat mahmah laitak, mi siangthote i thugente, tua hun tak ciang tua hong tung ding, tua ci ding, tua ci ding ci-a i gente hong tantun tak ciangin ah hih Pasian sungah a kibual lo, ci mai ni, a kibual phial zong Pasian thu le la tawh a nungta lo, amau deih banga ci le sa tawh a nungtate in ah hih the last seven plagues, gimna nam sagih thuak ding a, ahi hangin ah Pasian mite in ah tua gimna nam sagih pen thuak lo ding hi ci-in ah hi takah na kigen ahi hi. Tua ciang Mangmuhna 16 cih khawng tak ciangah, Johan masa lian 3 cih khawngah en leng, tua mi nam nih i cih tak ciangin ah Pasian mite le dawimangpa mi nam nihte zong kiging ciat ding uh hi ci hi. A bang kiging ding hiam cih leh, minam khatte in ah Pasian mite hi a, minam khatte in ah dawimangpa mi hi a, dawimangpa mite in ah Pasian mite pen leitung mong panin a bei theih nading a amau huat cih takah hua a, a beisak nuam, a thatmang nuam hi a. Ahi hangin ah tua hun laitakin ah Pasian kepna le Pasian itna le Pasian i gupkhiatna, Pasian i mawhmaisakna a ngahte in tua sung tengah Pasian kiang panin lungdamna ngah ding uh hi ci-in ah hi tang gen ahi hi. Tua hun tak ciangin ah Pasian in ah eite adingin ah mawh phelsak theihna a neih, mate Pasian ziat lam a tu a, mate Pa kiangah eite adingin ah thu ngetsakna te bei ta ding hi ci, mediation kici in ah, mate eite pen Pasian le ei kawmkalah Jesu in ah a palai a sepnate zong bei ta ding hi. Tua hi leh eite in ah thu i nget hang zong Pasian in za nawn lo ding. Tua hun tak ciangin ah Pasian Kha Siangtho zong pen hih leikiu li a a om mi siangtho lo, mate mi ninte, mi kisik lote, Pasian thu le la, Pasian thu tawh a nungta lote kiang pana paikhia ta ding a, tuate in ah amaute i mun ding pen bel Satan kiang hi ding a, ahi hangin ah tua hun laitakin ah Pasian mite in ah kisil ta ding hi cih tak ciangin ah Pasian in ah a mite pen ciaptehna nei khin hi. Tua mah bangin ah Pasian in ah a mite ciamteh cih tak ciangin ah a milote ahi Satan mite zong ciaptehna kinei khia. Tua seal a nei khinte in ah gupkhiatna a ngah dingte in ngah ding hi ta, a ngah lo dingte in ngah lo ding hi ta. Bang hang hiam cih leh tua laitak Pasian i nasepna, biakbuk nasepna, eite adingin ah mawhphelna hong neihsaknate bei ta, Pasian i hehpihna hun zong bei ta ahih manin ah tua tekah a hoih laite a hoih lai ding, a hoih nawn lote a hoih nawn lo ding ci-in ah Pasian in ah hong tangko ding a, tua laitakin ah Pasian in ah a mi siangthote adingin ah divine help and protection, ama i power, ama i thahatna, ama i divine help, ama i huhna a lian pen le ama i hih theih zah in ah ama mite hong hu ding a, tua laitakin ah migilote, Satan mite in ah Satan tawh kipawl dingin ah nasia takin ah na hong sem ding hi. I et ding ah bang hiam cih leh, mate tua laitakin ah mi nam nihte in ah kua na sem zaw ding hiam cih pen amaute in ah a khentat khitsa hi ding hi. Mate Satan nasem dingte in zong amau zong a lungsim kikhel thei nawn lo, bang hiam cih leh hehpihna kongkhak khak ta, Pasian i hehpihna om nawn lo ahih manin ah Satan na mah a sep kul, a sih dong uh a sep kul. Tua bangah Pasian thu omte, mawhmaisakna ngahte, Pasian thu tawh nungtate in zong Pasian adingin ah amau a kipiak kul ta, lang nih hi ta ahih manin ah tua tak gelin ah kua adingin ah na hoihtak sem ding hiam ci-in ah a hanciam mahmah ding hun hong tung ding hi ci-in ah hi tang gen ahi. Tak ciangin ah time of terror and joy ci, haksatna a lianpi le lungnopna zong tung ding hi. Takah Mangmuhna lian 6 tang 16na sung bang na gen hiam cih leh, mi tampi takte bang na gen hiam, Topa hong pai tak ciangin ah Pasian i vangtang, Pasian i vangliatnate a muh tak ciangin ah amau gupna ngah ding hi cih pen kithei nawn lo. Gupna ngah lo dam ding pen teicia mahmah ta hi manin ah bang gen hiam cih leh, "Fall on us, mountains and rocks," ci. Mualte le suangte aw, kote tungah hong kia in. Kote in ah hih mi Pasian Tapa i mel pen kote in mu ngam nawn lo hi ung. Kote in ah hih Pasian Tapa, Pasian Tuuno tawh ko kimu ngam nawn lo hi ci-in ah amaute in ah suangte le mualte amau tungah hong kiat dingin ah ngen ding hi ci. Pasian i mi siangthote a huatte, Pasian mi siangthote a thatnuamte, Pasian i thu le la, Pasian thukham tawh a nungtate a hua mahmahte, Pasian thukham kici peuh leh a lungsim sung uah Pasian thu le la tawh a nungtate thanuamna neite, hehna neite pen tua bangin ah Pasian kiangah a sih theih nading uh a ngen ding hi ci-in ah gen ahi. Bang hiam cih leh amaute in ah Pasian thukham pen nial uh. Mate amaute in ah Pasian tawh nuntak nading, Pasian i nuntakna tui pen dawn nuam nawn lo ahih manin ah amaute in ah Pasian tawh a kigamlat theih nading ah amaute in ah nungta sa ahih mah bangin ah cikmah hun ah Pasian i a nuntakna tui zong dawn kha nawn lo ding hi ci-in ah hi takah Jeremiah 2na sungah na gen ahi. Tua bang mite in ah Pasian a um lote in ah, Pasian thu tawh nungta lote in ah Pasian i thukhenna pen thuak ding a, tua hun tak ciangin ah Pasian i hehna le Pasian i bawlsiatna pen thuak ding a amaute in ah om ding uh hi. Tua hun laitakin ah amaute in ah kua in amaute hun khia ding hiam cih om thei nawn lo. Satan lamah pang ding hi ta cihte pen hi takah Isaiah sung le Mangmuhna sungah na gen ahi. Hi takah lam khat pan en ni ci leng Isaiah 25 sung bang na gen hiam cih leh, tua hun tak ciang bang kigen ni hiam cih leh, mi siangthote in ah, hih pen ka Pasian uh hi. Kote in ah sawtpi tak ka ngak uh ka Pasian hi. Aman kote hong gumkhia ding a hong pai hi a, amah pen ka Topa uh hi. Amah pen ka ngak uh hi ci-in ah nuamtakin ah amaute in ah Pasian dawn ding hi pen bel Pasian thu umte. Amaute in ah bang hanga hih banga nuamtak a om, Pasian i thu le la, Pasian i thukham banga nungta uh ahih manin amaute in ah kisuanna khat zong nei lo a, amaute in ah Pasian i nuntakna tui a dawn ding a ready uh hi. Amaute in ah kipuahphatsa a omte ahi hi. Amaute in ah Pasian thukhenna zong amau a phul ngam ding a, mate confidence, amau le amau kimuanna zong nei uh a, bang hiam cih leh Pasian tawh a kilemsa mite ahi uh hi. Amaute in ah Pasian i tatkhiatna zong ngah ding uh hi ci-in ah hi tak na gen a. Tuate in ah Pasian phatna lo ngal, mate Pasian a piak ding uh om lo. Tua manin Pasian phat ding uh hi. Mate nasia takah Pasian phat ding uh hi ci-in ah hi tak Isaiah zong le Mangmuhna 15 sungah na gen ahi. Tua laitakin ah Satan pen nasia takin ah heh mahmah ding a, amah pen in ah bang hi a, mi siangthote, mate Pasian mite, Pasian thukham tawh a nungtate, Pasian i deihna mah a nungtate tawh heh mahmah ding hi ci-in ah na gen ahi. Bang hiam cih leh, he makes everyone worship him and obey his law. Satan in ah ama lamah a pa ding, ama lamah a pang ding a, nasia takah hanciam mahmah ta leh amau tua mi siangthote in ah Pasian thukham mah zui tantan a, Pasian Sabbath ni ahi zongin ah Pasian deihna mah nungta tantan a, tuate in ah Pasian i a cian lai mite hi ding a, amaute in ah Pasian thukham le Pasian i thu sungah nungtate hi ding hi ci-in ah hi takah Mangmuhna 14 le 13 sungah ki-at ahi. Mi siangtho lote in ah, Satan mite in ah bang ci a leh, amau i nasep ding pen tua hun tak ciang bang hiam cih leh Satan pen amau to hi a, Pasian Tapa, Pasian Tuuno pen a do ding a, amaute in ah kipuahpha ding uh hi ci. Amau i mawhna thei ta, a si ding veve hi ta ciangin nasia takah a hih zawhzawh hih ding hi ci-in ah hi tak na gen a. Ahi hangin ah hi takah Pasian mite in ah bang ci, Pasian vangliatna mu ding a amaute in ah kipuahpha uh hi. Pasian mi lote in bang, Pasian do ding a kipuahpha uh. Tak ciang Pasian mi lote in bang ci, Pasian pen mudah cih takah mudah ahih manin ah amau hih zawhzawh in ah na hong sem ding uh hi cih pen hi takah Lai Siangtho sungah siang takah kimu a. Ahi hangin ah Jesus destroys all his opponents at his coming. Tua laitakin ah Pasian in ah amah a langpang khempeuh, Pasian thu tawh kituak lo khempeuh, Pasian deihna bang a nungta lo khempeuh, Pasian Kha Siangtho tawh Pasian deihna bangah a nungta lote pen bel susia ding hi. Tua hun laitakin ah tua mi siangtho lote, mate mi ninte, mate Pasian thu um lote suksiatna a ngah laitakin ah Pasian in ama mite a sil khitsa, Pasian i tuuno sisan tawh a kisawp siang khinsate pen aman vantung gamah a la ding a, mate kiginsa in ah om hi ci-in ah a gen ahi hi. Bawlsiatna hun hong tung lai ding. Hi takah Isaiah 24 tang 3na sungah bang na gen hiam cih leh, the land shall be utterly empty. Pasian mite le Pasian thu umte, a sisa mi khempeuh, hun tawntungah a si khempeuhte Pasian in ah vantungah laktohna a ngah tak ciangah leitung inah hawm dinga, leitung inah uih ding, om nading munah a hoih lo mahmah hong hi dinga, bang hiam cih leh Pasian inah a thupiaksa ahih man hi ci-inah hi takah Isaiah inah na gen a, Jesu hong pai tak cianginah the saints of all ages will be resurrected. Hun tawntung Adam le Eva pana a si Pasian thu um khempeuhte na hong tho dinga, tua le Pasian thu um a a si lote inah miphiatgal kikhenna nei dinga, amaute inah vantung ah Pasian inah laktohna nei ding hi ci-inah hi takah Thessalonica khatna tang 4na 16 panin a 17na sung ki-at ahi. Ahi hangin a bang ci hi takah the wicked will die in the presence of Jesus. Tua laitakin ah Pasian vangtang hong tun tak, pengkul le Pasian vangtang tun tak ciangin ah a nungta lai migilote inah a vekpi un a si ding hi. Tua ciangin hi tak bang gen, their corpse will remain unburied. Tua laitakah misi tam zihziah ding, bang hiam cih leh Pasian thu um lo khempeuh, Pasian langpang khempeuh pen Pasian vangtang le Pasian pengkul inah hong khak tak ciangin amaute a si dinga, finally no trace of life will remain on earth. Tua hun tak ciangin bang ci, leitungah kuamah nungta nawn lo ding hi ci-in hi takah Jeremiah 25 le Mangmuhna 19 sungah ki-at ahi. Cihnopna bang hiam cih leh mi siangthote, a nungta lai mi siangthote le hun tawntunga mate Pasian thu um a a sisa mite hong thokik ding, tuate inah amaute inah mitphiatgal hong kikhel dinga vantungah laktohna ngah ding. Tua pen pawlkhatte in rapture kici. Tua laitakinah Pasian thu um lo khempeuh pen a nungta laite ta le a sisate zong a si tho nai lo tak ciang a nungtate zong Pasian vangtang tawh si. Tua laitakinah leitungah kuamah nungta nawn lo. Tua laitakinah leitung inah hawm hi ci. Thu um lote zong si gai, kuamah mah leitungah om lo. Ahi hanginah tua leitung kawhawm mate a uih a nin om nophuai om lo sungah Satan le a pawlte pen bel mi siangthote vantungah kum 1000 a man kal inah hih Satan le ama i pawlte, ama i vantung mite pen bel kum 1000 pen leitungah thungkia ding hi ci a ve hi tak maw. Pawlkhatte inah bang gen hiam cih leh hih kum 1000 pen Satan le ama i pawlte, ama i vantung mite i vacation hi ci. Amau i vacation hi ci tak cianginah amau pen hun tawntunga buai e. Vantung pana hong tuaksuk a kipanin a kua khem ding ci a hawk thei humpinelkai bangin amau buai mahmah, nisimin a buai mahmah, mi khem ding a buai. Ahi hangin tua hun sungah amau khem ding la nei nawn lo, a pawl dingte lah si gai ahih maninah Satan le a vantung mite pen mang mahmah inah tua teng pen vacation pen kum 1000 nei ding hi ci pawlkhatte la gen zong om maw. Tua manin hih the abyss cih pen bang hiam cih leh place of darkness. Tua laitakah leitung pen khuavak om lo ding hi. Leitungah kuamah om lo dinga, nuntakna a cih ngiat pen mate leitungah om lo dinga, nuntakna i cih tak ciangin mihing nuntakna cih ngiat om lo ding. Dawite bel nungta maw. Pa Satan le ama pawlte no demon will tempt. Khemna zong om lo dinga. Tua la hun laitakinah hih Satan le ama i vantung mite, amaute inah bang hih ding ka hi uh hiam, ko bangci mite ka hi uh hiam, ko a bang hanga hih bang ciangah tung ka hi uh hiam ci-a amaute inah reflection, amau le amau a kimuh theih nading hun zong hi a. Tua hun laitakinah Lai Siangtho sung bang na gen hiam cih leh bound by the chain of circumstances. Bang hiam cih a hih ding om lo, a sep ding om nawn lo ahih ciangin amaute pen hihcip a thuakte hong bang a, amaute inah tua teng paninah suahtak theih nading thu khat zong om nawn lo hi ci. Mate Satan le a pawlte, ama i vantung mite inah leitungah om cip, a sisate le amau phong thei lo. Bang hiam cih Pasian sihsak ahih ciang. Tua pen ah Pasian vangliatna le Satan vangliatna pen tua takah kitel mahmah a, Satan le a pawlte inah tua takah kum 1000 sungin a hih ding om lo a, thungkia a kikhihcip hi cih pen tua hi. Tak ciangin ah trial time, trial cih tak ciangin ah Pasian hong pai hun tak ciangin ah hi takah trial time kici in ah Mangmuhna lian 20 tang 4na sung bang na gen hiam cih leh, mi siangthote in ah vantung gamah om ta. Mangmuhna atpa Johan in ah bang hiam cih leh, I saw thrones ci kei in ah, tua takah tokhumte, vantung tokhumte ka mu a, tua takah kitu dimdiam a thukhenna mi khempeuh a dingah kinei hi ci. Tua mi siangthote in ah Pasian Jesu Khazih tawh kum 1000 mang uh hi. Tua pen trial time ci in ah, mi siangthote vantung gamah kum 1000 a man uh pen bel amaute in ah Pasian tawh a mangkhop hun uh kum 1000 uh hi ding a, tua kum 1000 khit tak ciangin ah leitung hih i omna i tenna Adam le Eva ading le ei mihingte hong kipiakna hih leitung pen Pasian in ah a thak a a bawlsak ma deuh in ah vantung gamah kum 1000, tua hun pen trial time ci in ah, le Pasian mite khempeuh in ah Pasian tawh mangkhop hun in ah, tua hun pen bel Pasian in ah thukhenna hun a zong nei a. Tua ahih leh mi pawlkhatte in ah mihing i sih tak ciangin ah, thu kikhen pah hi. Ahi zongin ah Jesu hong pai ma-in ah thukhenna om hi zenzen leh, ahih kei leh Jesu hong pai ma-in ah thukhenna vantung gam a ngah dingte zong a ngah ding hi ta, a hell a ngah dingte zong ngah ding hi ta hi zenzen leh, khat i et ding a bang hiam cih leh, what sense does this new judgment have? Tua leh hih Mangmuhna sungah kigen ahi vantung gamah kum 1000 man laitaka thukhenna hun ding cih pen bang hi ding hiam? Kum tampi tak, khang tampi tak pen Pasian in ama itna, ama i gupkhiatna mi khempeuh in a san theih dinga hong lak hi a, tua hun laitak mah in zong hih Pasian a langpang hih evil spirit, Satan le a pawlten zong amau hih theih zaina, amau siamnate pen hong lak kha uh hi. Pasian i gupkhiatna Pasian in ah mi khempeuh tung a piak hi a, tua laitakin ah Satan le a pawlten zong hih Pasian gupkhiatna deih lo hi mah, Pasian gupkhiatna pen leitung panin ah a om nawn loh nading, hih gupkhiatna cih ngiat pen leitung miten a zak loh nading a hanciam mahmah uh hi a. Tua le tua laitakin ah Pasian in ah kum 1000 sungah judgment, thukhenna a neih laitakin ah Pasian vantungmi i cihte tua hi ve. Tu laitakin ah eite in ah Pasian vantungmite in hong cing hi a, i sepna, i bawlna khempeuh, i pauna khempeuh ah witness, teci ding a vantungmite om hi. Tua pen eite in ah kikhem thei lo, Pasian khem thei lo i cih pen tua. Tua hun laitakin ah Pasian in ah na khempeuh thu hong khen tak ciangin ah vantungmite in ah hi mai ei. Bang hang hiam cih leh vantungmite pen ei tawh omkhawm ahih mawk ahih ciangin ah vantungmite pen eite a dingin ah Pasian le eite kikal a teci hi a, Pasian in ah ama mite ding pen vantung gam ah la a, ama mi lo dingte pen leitung mah nusia a, Jesu hong pai laitakah a nungta migilo khempeuhte pen sisak hihnate pen Pasian in ah bangci ama i thukhenna hi. Pasian in ah tua bangin ah Satan i ukna pen bel bangzah ta kihhuai a, bangzah ta in ah lauhuai hiam cih pen Pasian mite kum 1000 a mangten zong tua khempeuh Pasian thukhenna khempeuh mu hi ci-in ah hi takah kigen hi. Ahi hangin ah ei mi tampi takte in ah Pasian na nasia takah hong sem a nungta mite in ah Pasian mite in ah Pasian thu um veve a, Pasian thukham, Pasian i thu bangah a nungte in ah amaute in ah gupkhiatna ngah hi. Gupkhiatna ngah. Ahi hangah bang hang gupkhiatna ngah mite vantung gam tung khin bang hangin ah thukhenna kisam lai hiam cih leh, mi siangtho lo a, mate Pasian nial a, Satan le a pawlte in ah hih gupkhiatna ngahte pen ngah lo hi a ci vive uh hi mawk ei ve. Ngah lo hi. Bang hang hiam cih leh Mosi zong Michael in ah Tina mualtung panin ah hong phot ding a, mate Satan zong pai hi ci ei ve. Satan pai tak ciang bang hang, Satan bang ci hiam cih leh, hih pen kei mi hi, bang hang hiam cih leh mawhna bawl a a si hi. Michael aw, bang hangin ah vantungah sapto sawm ni hiam a ci lian ei. Ahi hangin ah Mosi i kisik kikna pen bel tua Satan ten na thei lo ahih manin ah amau a sa. Tua dan mah in ah mi siangtho vantung gamah kum 1000 manna a nei mi siangtho khempeuhte i Pasian thu upnate le Pasian i thukhennate pen hih leitunga Satan le a pawlte in ah hi lo hi, amau tua laitakah mawh hi a ci hangin ah tua mi siangthote in ah bangci, they were forgiven, amaute in ah mawh maisakna ngahte hi ci ei ve Lai Siangtho sung. Tua manin ah eite in ah mawh lo ding, mawh ngei lo ding cih thu hi lo in ah Pasian mawh maisakna i ngah ding, Pasian tungah i lungsim takpi tawh ei le Pasian kawmkal ah i teci pen vantung mite hi a, vantung mite in ah i kisik taktak le i lau mana i kisik cih khawng ei i intention, ei i lungsim pen thei ahih manin ah tua laitakin ah a man le a man lo pen vantung mite pen i tetti ahih manin ah tua laitakin ah Pasian mi siangthote in ah Pasian i mawh maisakna ngah hi ci-in ah hi takah ki-at a. In a millennial judgment, we will be fully convinced of God's love. Vantungah kum 1000 manna pen millennial judgment zong kici ta, kum 1000 manna hi a. Tua laitakin ah Pasian in ah ama itna le Satan i hoih lohna, Satan i bangci ding a, ama i tatsiatna khempeuh pen bel mi khempeuh le Pasian tatsa mi khempeuh le dawi mangpaten zong mate amau tel mahmah ding hi ci-in hi takah Lai Siangtho sungah na ki-at hi. Hi takah thu khat a en lai leng, time of life and death, nuntakna le sihna hun hong hi ding hi ta. Malachi 4 tang 1na sung bang na gen hiam cih leh, behold, the day cometh, tua hun hong tung ta hi. Tua hunah bang hiam cih leh oven cih tak ciangin ah hih an khawng i satsakna oven, mei tawh i satsakna bangin ah a sat hun tung a, all the proud, a kiphasak mite le Pasian mai mu lote, wicked cih ciangin ah a thanem Satan mite in ah bangci, amaute in ah thahna thuak ding hi. Amaute in ah haltumna thuak ding a, amaute in ah cikmah hun in ah amaute i zung khat zong kimu nawn lo ding hi. That it shall leave them neither root nor branch, ci a ve. Amaute i zung le amau i bangkhem, amau tawh a kisai ding thu peuhmah kimu nawn lo ding hi ci. Satan le a mite pen kibawlsia ngiat ding hi. Ahi hangin ah Malachi 4 tang 2na sung bang na gen hiam cih leh, but unto you that fear my name, Pasian i min a laute shall be the Sun of Righteousness arise with healing. Tuni Jesu hong pai tak ciangin ah a umte le Pasian i min siangtho a laute in ah amaute hong tho ding, amaute in ah Pasian i damsakna, Pasian in ah split second in ah, mate, thakhat thu a mitphiat kal amaute in ah kikhelna pumpi nei ding a, tua tak ciangin ah amaute in ah Pasian tawh nungta khawm ding uh hi ci-in ah hi takah na gen uh hi. Tua pen in ah hi takah nuntakna le sihna cih pen bel, sihna a thuak dingte pen kuate hiam cih leh Satan tawh kipawlte hi a, nuntakna ngah ding, nuntak tawntungna ngah ding pen Pasian mite hi cih pen hi takah tua hunah kithei ding hi ci. Ahi hangin ah hi takah at the end of the millennium cih tak ciang kum 1000 manna sungah thukhenna a man tak ciangin ah, tua den ah leitungah Jesu hong pai laitakah pengkul mutna le Pasian vangtang tawh kaptuk a om Pasian a langpangte khempeuh pen tua hun tak ciangah hong thokik ding a, tua hun tak ciangin ah tuate in ah Satan tawh hong kimu kik ding a, tua takah Satan i gen bangbangin ah hong nungta ding a, mi siangthote do dingin ah amaute in ah hong kuankhia kik ding hi ci-in ah hi takah Mangmuhna a lian 20 tang 5 pan a tang 9 sung pen kimu a, nothing has changed and all are destroyed by fire. Ahi hangin ah tua laitakin ah amau mi siangthote do ding a a kipat laitakin ah Pasian in ah bangci, amah i meikuang tawh haltum hi ci. Meikuang tawh haltumna a thuak ma un ah amaute in ah hun tawm khat nei a, tua laitakin ah the books are open ci, laibute kihong hi ci. Laibute kihong cih tak Pasian in ah amau i mawhnate musak, amau i hihna, amau sepna khempeuh Pasian a nialna. Pawlkhatte in ah Lai Siangtho sungah a gen mah bangin ah, mate, kote in ah nangma min tawh misi zong thosak ung, mi zong cidamsak ung, mate, mi cinate zong a damsak ung, nangma na na Jesu min mah tawh sem ung ci-a, mate, tua hun laitakah Pasian a complain mi tam mahmah ding. Ahi hangin ah Pasian in ah bangci, a laibu hong in ah tua, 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 tua tengah no man lo uh teh, tua takah ka thukham ah hih bang a ci hangah no hih zui lo hi uh teh, no ka min pen zangkhai ngaihsut uh teh ci-in ah a mawhna uh lak ding a, Pasian i Kha Siangtho in ah a man a hilh hangin amaute in ah sang nuam lo ahih manin amaute in ah tua hun sungah a mawhna khempeuh, amau hihna, a khialhna khempeuh kimu ding hi. Pawlkhatte in ah a man mah kisa uh e maw, Jesu min mah lo in ah pawlpi zong lian mahmah tak ciangin ah bang amau zong a nasepna uh nasia mahmah, a ministry zong nasia mahmah, ahi hangin ah Pasian note kong thei kei a cih tak ciangin amau zong lamdang sa kei sam. Ahi hangin ah Pasian in bangci, laibu hong hong a, amaute i khialhna le amau i hih lohnate, Pasian thu sangin ah amau deih bangah a nungtak, a nuntak zawknate Pasian hong musak ding hi ci. Tua hun tak ciangin ah all accept God's justice ci. Pasian thukhenna mi khempeuh in ah hong letkhan ta ding. Khuk nei khempeuh, lu nei khempeuh in ah Pasian mai hong kun in ah Topa na thukhenna man hi a cite pen bang hiam cih leh Pasian mite le Satan mi dawite khempeuh in ah Pasian mai-ah kun ding hi ci. Tua hun tak ciangin ah Pasian mite zong kun ding, Satan le pawlte zong kun ding a, Topa aw, na thukhennate man hi ci-in ah gen hi ci-in ah hi takah Mangmuhna lian 20 tang 11 pan 13 le Isaiah 45 sung kimu tak ciangin ah Philippi nihna sungah zong kimu hi. Amaute in ah nuntak tawntungna tawh kigamla mahmah a, Pasian vangtang tawh, Pasian pengkul tawh Jesu hong pai tak ciangin ah a si migilo khempeuhte, migilote, a si khinsate bel khatvei na si khin uh. Ahi hangin ah tua hun laitakin ah tua a nungta lai migilote khempeuh Jesu vangtang tawh, mate, Jesu hong pai tak ciangin ah si, tuate zong pen sih khatveina maw, sih khatveina. Tua tak ciangin ah bang, Jesu in ah thukhenna khempeuh a man tak ciangin ah amau i mawhna khempeuh a mu ding a thawhkikna khatvei hong om. Tua misi khempeuh Adam le Eva hun pan a kipanin ah Jesu hong pai dong hun a a sisa khempeuhte le tua Jesu vangtang tawh a si mimawh khempeuhte khatvei hong thokik ding a, tua tak ciangin ah hi takah tua pen the second death ci, they suffer second death ci. Tua hun tak ciang meikuangte in ah khatvei hong halkik tak ciang nih vei sihna a thuak dingte uh hi ci. Tua hun tak ciangin ah no resurrection, thawhkikna cih bang om nawn lo ding hi ci-in ah hi takah Mangmuhna 20-nate, Salan 37, Malachi 4-na, Isaiah 26 sungah ki-at hi. And death and sins are over. Tua tak ciangin ah mawhna le sihna cih pen manta hi ci. A mi siangthote vantung gamah amau kum 1000 mangta. Tua khit tak ciangin ah Satan le a pawlte zong leitungah kum 1000 sungah amau Satan le a vantung mite kikhihcip. Tua laitakah migilo khempeuhte si, tuate hong thokik a, tuate in ah vantung pana hong paisuk a leitung a luah ding mi siangthote hong do sawm tak ciang Pasian in, mate, a mawhna khempeuh lak kik a, mate, note in ah na mawhna uh tua bang tua bang hi ci-in ah a lak tak ciangin ah mi siangtho khempeuh le Pasian thu um lo khempeuh, Satan le pawl khempeuh kun ding, Pasian mai-ah bok a kun a, na thukhenna man hi a cih khit tak ciangin ah migilo khempeuh, Satan le pawl khempeuh pen haltumna ngah a, tua a kipanin ah leitungah sihna le mawhna cih pen bei ta hi ci-in ah, hi takah Mangmuhna lian 21 sungah ki-at hi. Tua hun tak ciangin ah Pasian in ah eite zong gupna ngah a, i tate zong, i pate pawlkhat, i meltheihte pawlkhat gupna ngah lo a, meikuang sungah kihalte hangin ah eite zong kap thei lai, gupna ngahte kap ding. Tua hun tak ciangin ah Pasian in bang ci, eite khempeuh, gupna ngah khempeuh a kap mittui khempeuh hong nulsak ding a, tua mittui hong nulsakna pen a tawntung a Pasian nulsak kiukiu ding a, tua hun a kipanin ah mi khempeuh lungdam in ah, enjoy eternal and happy life ci. Tua kipanin ah kahna le hakawina le haksatna, bangci a sih theihna, man theihna cih bang, natna satna cih pen tua hun a kipan pen Pasian in ah i mittui hong nulsak cih tak ciangin ah, tua i thuak man a eite mittui a kia ahih man a, tua khempeuh om nawn lo a kinusia, Pasian tawh lungdam khawm a, Pasian tawh a tawntung a nungta khawm ding hi hang ci-in ah hi takah na at ahi hi. Tua hun khit tak ciangin ah bang ci, time to love and beloved ci. Eite in ah Pasian it ding le Pasian eite hong it ding cih thu bek om ding hi ci-in ah Jeremiah 31 sungah, tang 3-na sungah Pasian hong gen in ah bang hiam cih leh, I have loved thee with an everlasting love. Note pen kei in ah tawntung itna tawh kong it a, therefore with loving kindness have I drawn thee. Kei i kong itna tawh note kong la hi ci-in ah hi tak na gen a. En nung Pasian itna pia, Pasian ama itna pia, tua le new earth ci-in ah van thak le lei thak ah Pasian a kum 1000 khit tak ciang mi siangthote khempeuh pen, hih van thak le lei thak i cih pen, hih leitung i omna pen Pasian in ah eite khempeuh i om nading a bawlsak khitsa Adam le hih khempeuh pen a thak a hong puahsak ding hi cih pen new earth for all eternity. Tua van thak le lei thak mi siangtho khempeuh kumsuk ding a, the cross of Christ will be the signs. Tua hun tak ciang bangte sin ding? Pasian hong itna, Pasian i singlamteh tung sihnate eite sin ding a, song of the redeemed through eternal. Pasian i hong gupkhiatna pen eite in ah la sa den ding hi hang ci maw. Tua pen ah Pasian in hong piak hih gupkhiatna hangin ah peaceful plains, sihna manna le gal le sa om lohna, daihna omna mun ah eite teng ding, Pasian mite khempeuh kiteng ding a, will find a home, tua takah eite inn ding, a tawntung inn hong hi ding hi. Tua hun tak ciangin ah eite in ah a si thei nawn lo pumpi le immortal intellects, i ngaihsutnate zong a hoih bekbek Pasian in ah a thak a hong pia ahih manin eite Pasian i hihna, Pasian i bawlsa nate pen eite in ah bangci ding a, tel semsem ding hi hang. Eite in ah bangci i tel semsem theihna ding Pasian tawh nungta a, Pasian i nuntak tawntungna tui dawn a, nuntak tawntungna singgahte, Pasian ante nek tak ciangin ah bangci, a capacity increase ci ve. I theihna, i muhnate tak ciang, i siamnate hong khang semsem, Pasian itna, Pasian i hong tatkhiatnate pen tun i tel zawh loh hang, i kinialnial hang, mede i muhna kibat lo, tua hun tak ciangin ah mu semsem a i muhna kibang kai ding hi ci. Tua hi tak ciang Pasian hangin ah eite nungta ding hi a, i knowledge, Pasian pen bel eite a full taka thei ding, gimna om nawn lo ding, Pasian tawh eite nungta khawm thei ding hi hang. Hi tak bang na gen lai hiam cih leh, a sang penpen i theih ding, a lian penpente eite in ah hih zo ding, thei zo ding. Tua hun tak ciang eite pen lungkim in ah, Pasian in ah eite hong tatsa mite i hi a, eite in ah khamuanna kinei a, eite in ah lungneuna cihte om nawn lo ding a, Pasian i hong bawl taktakte, Pasian in ah ama mi, ama lim le mel taktak a hong bawl hi ve cihte pen telto semsem ding hi hang ci. Eite in ah i khantoh zah ding zong khangto ding hi hang. I cihnopna bang hiam cih leh, i tun zong kikim lo mate, ahi hangin ah Pasian an, Pasian i vantung ante, Pasian nuntak tawntungna tuite, singgahte nek tak ciang eite khangtoto a, Pasian mate mel le Pasian sa tawh eite kisun semsem ding a, Pasian i bawlnate pen eite in a lamdangsa Pasian pen tua in ah i upna pen khang semsem ding hi ci. Tak ciangin ah thuthak zong en teltel semsem ding hi hang a, ei i the spirit, soul and the body. Tak ciangin ah spirit, Pasian i hong piak hu le eite pumpi hong kigawm tak ciangin ah a living soul, mate a tangthei i piandan, a tangthei pumpi i piandante pawl zong pen en telto semsem ding hi hang ci. Tua tak ciangin ah eite in ah Pasian i thuthuk mahmah, mate a manpha mahmah thute zong eite in ah khat le khat kihawm sawn ding, Pasian zong eite hawm sawn ding a, Pasian i nasepna ci mai ni, Pasian i nasepna pen ei leitung bek hi lo a, leitung dangte, mate Pasian bawlsa na tampi takte zong eite in ah kum tam, century ci a, kum zalom tampi taka Pasian i nasepna khempeuhte zong eite in ah tel toto ding hi hang ci. With clear vision, i mitte zong vak, i tel semsem ding, i mit zong vak ding a, i cih tak ciangin ah i khuak zong vak ding a, Pasian i bawl, Pasian i vangliatna le amah i bawlnate pen eite in telto semsem ding hi hang ci. Pasian in ah hih nite le aksite, Pasian bawlnate in ah hih takah Pasian i hihna, Pasian tokhum, the throne of deity, Pasian tokhum pen kimvel a, Pasian a biaknate zong eite in ah mu ding a, Pasian in ah bangzah ta vanglian hiam? Pasian eite hong bawl ahih manin Pasian itna a ngahsa mite in ah Pasian itna khang semsem a, i theihna khang semsem a, aw, Pasian in ah bangzah ta phattak a, mawhna in ah bangzah ta nin hiam cih pen telto semsem i hih manin ah, tua hun tak ciangin ah mawhna cih ngiatte mihingte in bawl nuam nawn lo ding. Mawhna i kihhuai dan, Pasian i thu tawh nuntak loh pen a lauhuai dan mi khempeuh in tel a, tua hun tak ciangin ah Pasian mite in ah Pasian tawh tawntung a, tawntung tawntung a nungta Pasian itna eite in ah ngah a, eite in zong Pasian it a, Pasian tawh cikmah hun ah kikhen nawn lo a, mawhna in zong eite hong sukham zo nawn lo a, tua hun tak ciangin ah mawhna bawl ding zong kuamah om nawn lo hi ci-in ah hih takah ki-at ahi. Tua manin ah tua ni, tua hun ah i tun nading pen, tu hun ah mawhna leitangah i om laitakin ah i cisa tawh i an duhnate, ahi lo lo i duhnate zongin ah, i hunte, a mawkna i zatnate khawng zong pen khatvei tak ciangin ah leitung limna sa, limsa mahmah maw, leitungah i nuntakna mah mawtaw hoih khawng tuang leng zong nuamsa, inn hoih khawng nei leng zong nuamsa. Ahi hangin ah tua hun tak ciangin ah i mawtawte, i innte, i neihsa i lamsa, i puan, sum nei lo pipi a i lei tantante pawl khawng pen ka laisai kisiksik ngei ci-a, mete tua hun tak ciangin ah kimanna bangzah ta om lo hiam? Pasian thu tawh nuntakna le mete Pasian thukham, Pasian i deihna bang nuntakna bangzah ta thupi hiam cih pen a kikhaihna tua hun tak ciangin ah telto semsem ding a, tua hun tak ciang Pasian itna zong ngah semsem, en zong Pasian it semsem ding a, mawhna cikmah hun ah mihing le Pasian kawmkal ah om nawn lo ding hi ci-in ah hih takah ki-at ahi. Tua manin ah mi siangtho, Pasian it mite i gualzawhna pen bangzah ta thupi ding hiam? Tua manin ah leitungah Pasian i gupkhiatna le Pasian i hong itnate pen leitung tawh i khek ding pen bangzah ta lauhuai hiam? Leitungah nuam i sak luat a, leitung neih le lam, sum le paite nungah i zuih luat a, Pasian i phawk khak lo a, Pasian Lai Siangthote, Pasian thu le late sin ding hun khawng i neih khak kei leh maw, i gei-ah vantung mite pen Pasian le eite kawmkal ah tecite hi mah, tua hun tak ciangin ah i tecite in ah report bang pia ding hiam cih pen hong lauhuai mahmah. Tua kipan in Pasian tawh kinai a, Pasian tawh hun pia a, Pasian tawh nungta zo semsem, Pasian itna a tel zo semsem thei dingin ah Topa in ah mimal ciat tungah thupha pia ciat ta hen ci-in ah hih teng panin ah thu ngetsak ing. A za ngai khempeuhte tung Topa in thupha pia ciat ta hen. Amen.